Talaga ka di adikan malapdan, danay. Mga sawa ka na talaga. Ubing kapay mo't ititawon mo at 30. Ngamapay ay ang aganat ka mga sawa, anak ko. Lumakaya ko, ti kas tatawon ko, nanang. Kahit kumutun ti madan iti bukod ko a pamilya. Di kag sangit, nanang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka, nanak ko. Apay adiyo kayat ang mga sawak, nanang. Apay, diyo kayat ti madan ita bukaw. Kayat ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana, anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, di agbalin ang manugang yo. Nga ta. Ang mga noagin sisingpet laang. Kan may sa istambay mag. Awan trabaho na. Jay ko mga minpadam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na, nanang. Awan lat amok dita. Kampay idilaang mata. Tapno mako na nga dapag sapulan na. Ngam kinapudno nagayam. Kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang. Ay, uray di ka kumamangas asawa, anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. Di kay ka di madanagan. Ta saan da kayo apanawan dito'y balay? Promise, anak ko. Dito'y kayo nga agna, dito agbalin nga asawa. Uy, nana. Promise. No kasta, ijayan balay ti pagyananta, danay? Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang. Takaasimot Emma. Nagpakpakaasing amin adita panawan. So nga ijay pa'y balay ti pagnaudanta. Wan ano iso? Sika ti matungpal ta si kamot ti lalaki. No siya kakepas pasurtak langgang ka. Agyaman ak Emma. Saan ka narigat akasarsarita? Windanay, talaga akas ta tagasawa. Masapol nga agkasundo ta. Tapno maiwasan ta tagapa. Wan Emma. Katagyaman ak. Taman nakaawat kang asawa. Nay, agluluto kay magayaman, nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbes nga ilutwam iti kanon na dyan, anak ko. Saan mo? Ay, sorry, nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi, Anya anasapa. Lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dito. Tay dadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amaladaw ngagtrabaho. Ay, siya ko, nanang. Ay saanin? Siya ko. Tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturong. Ta siya ti mga sikaso iti anak ko. Emma. Saan ako na makaturong, nanang? Aglabak lang arudan, Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas mi nga gina. Agwalisak pa nga arudan, nanang. Ay saanin? Siyakton ti agwalis no madamdama. Ingka ki di agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pem. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, Ha? Ay, ni. Saan mo to na, nanang? Ato yan ti kape, manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanum. Wan? Ay na. Baybayaan nyo na ni Emma ti mga raming kadagita, nanang. Agina na kayo kitde. Baybay anak ka nila ang anak ko. Pagrebengag, kan pakaragsakak ti mang serbikan kang anak ko. Bayam ajay asawam ti aginan na. Tamadlaw mo't asaan ang nairuwam iti trabaho. Nairuwam ni Emma iti trabaho. Nagagutlay jay, nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko, Wan. Pakaragsakak da ito, ingar aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa man nagayay tawa, nanang. Tanay nakataptapok matan. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Sakton timang punas ka dagijay.
Anya langan nga teramidag dito balay, nanang. Paritan dak mga gubra dito, eh. Kasano nga matulungan kayaw. Ultima agwalis, di yung makaya nga agwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Ingka ki di maturog. No di ka makaturog, ingka ag-𝐶𝐿𝐴𝐚𝐽 nga agbuya iti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko, na nakairuamak ti kasta. Ay ka, uwang nga roda, makamu kayo nanang. Uray ka sa nutayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mag. Ay talagang agungutak, no agpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaom di dakkel apayabyab, taagpayabyab kang agtugaw. Ag senyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, napayasan mo akadwa di asawam. Anagawid dito'y balay nga anak ko. Wala ta, adda trabaho na. Awang mamarami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang, ijay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Anya, apay, magsiksik kawin lang, tararamida mi di balay na katungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Kat, saan mo ta kayat siya balayan yung agtrabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanyak. Kuna na mga agsikawilak kanu lang, iji salas nga agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya, oh, imposible mo day na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro dya balayan nyo, ah. Iso di nakpagtrabahuan. Naimposwan mo lang at atikas tiyang aramidan na. Amangan mo no, tis-testingan na ka lang. Ape ko matistingan na, pailang kasawa na kung dyan na. Pamumla nga ya, ay naima. Uri kas dyan ti bagbagan ni abalayan kang ka. Agdisnudo ka latang agtrabaho. Tumulong ka ti trabaho ijay. Takababay, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarog kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kung tupit agwalis no na duma. Kaya nang ngamin dya balayan nyo, tatang. Man-manutikas dya katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamang magtagwalwalis dito parangan yon. Kalkalpas mo sa naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, wun man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan am muna day di trabaho. Agbuya iti TV kan ag cellphone laang ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sa dutaya di manugang mo kumaray. Ay, perme. Super sadot. Iso siguro ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, na yan. Kasi mga rod ni Dani nga anak mo ha. No nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, aginaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagama di manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Uray saan abagaan. Agdisnudo at umulong. Ngam saan mat, boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, aday jay salas ngagboy-boy iti TV. Uray ing kasiripon mare. Nakasikawil ijay. Nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Hay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalin ti kasta. Baybay aklatan. Nasing petak ngamin akatugangan. Iso ajak apapaan di manugang ko. Nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Anya ti masida nanang. Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw, nagimasay. Kahit ayan nga'y dyan manugang nyo. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais ken suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Kat ado ti kinan na. Kastaya, aywan nanang. Apay nga di yung pagtrabaho ni Emma dito'y balay. Baybayaan nyo nga agtrabaho.
Tapno ako matulungan na kayo. Ay nadyak kayat ti agsao, Dani. Ta mga numasair ti Rignam. Ngam nadlaw ko ngamin asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasinsinan amin at trabaho na. Iso asyaklatan ti mga ramid kadagita. Kanadlaw ko, talaga nga dasad-sadot na anak ko. Ha? Mangan takit din. Mangan tulatan di asawam numabisin. Nagsweldo kan, Danay. Naibusan ti karga ti Ref. Bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dani. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo dayta. Amo mema. Siyak ti mga aramid iti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dani. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igem wano pang tedan na iti sweldo na. Nanang, agudwa kayo lang kiniima iti suldok. Ay saan? Siyak laang ti pangirimitam iti sweldom, Dani. No asino tagrigrigat ang mga asikasukan ka, iso ti pang tedam iti sweldom. Ha? Siyak ton ti agpalingkay, taamok dagiti gatgata nga kanak ko. Tano ni Emma, amangan no di na maibudget ang naimbag ti kwarta. Madlaw ngamin agastadura. Ha? Kantap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi baro pa ito'y anak ko. Talaga asyak ti para igam iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwartakan ka. Ha? Apay nga yakas dyan mo tanti bagbagan ni Nanang, Danay. Ala, paspasin siya amnat ako man ni Nanang. Di mo ko matutupan. Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito iniinot mo ta na makitkita. Wano mamamwak tagpay nga ugali ni Nanang mo. Plastik mo gayam. Ingrata pay. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabaho ak dito balay. Gaya man da sa balya plano na. Katsi kamat. Apay nga intid mo amin nga swildom kang kuana. Ala. Sana bali. Tano sumaro nung agsweldo akmanan. Bingayag to nasigod ti sweldok. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit iswildo ma. Tasyak ti asawam. Apay nga makising-singit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni Nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta ah? Awan mo't apolos reklamo. Nuitad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na ka di asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. Nanang, sa bali idi baruak sa bali itan. Adan asawak. Isorong bangla ati asawak ti mangigam iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto. Aginaw, mangisagana iti kanam. Pagdigos mo, pagsukatam, kanaminan. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tidam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam lang ti asawam do kasta ti ugali na. Re-rebook lang day ta babae iti relasyon ta nga agina. ibaga medya asawam. Talumasin kayo lang iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta. Ada makibibang ka na kayong agasawa. Nagmadingarot ti ugali tayo dyan nga balayan nyo. Isu mo gayam nga pili na trabahon dagiti trabaho kay Jay. Agpakitang gilas gayam ko nila kay ikaw. Tapno iso ti pang tadan ni Dani iti sweldo na. Aha, bolok nga style. Padasim lat tangay singasing kinidani timbagak. Masaya-saya at nulumasin kayo iti pagnadan. Tapno marami dyo ti kayat yaw. Narigat no na kabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat patag day ta nga asawam ngam siya nga inam. Agasam day ta. Panawan nakpay gayaman ka pwede day ta babae. Masaya-saya at nulumasin kami. Tapno ang mumi ti addaken awan kada kami Nanang. Kasano ak nga rudan no panawan dakon. Di kay madanagan. Taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag business kayo. Makaamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno at na pangalaan nyo iti pagbiagyo.
Anya. Kundi ka matanagan. Kanayo nagtutimang sarong karkada kayo dito balay. Sige nga rod Manuaya titid mo apagpuunak. Nayunam nga rod Tama nga no agkurang. Una nang. Anyat plano ya business aya. Uray sari-sari isturlatan Ken aglako ak iti agdudumaan nateng. Prutas ken ikan kas kada karne. Mayat dito'y sangot ti balay, tadaalan dito'y, ken ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matumpal ti kayat yaw, nanang. Hay, nagpintas kan, Paula? Ha? Ay sus, apay apawla kun ko ng mutlatan kanyak si Kaprimo. Hoy, tanabayagan nga gayatakin ka, Paula. Agtal na ka man. Di napaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inlimod ko ti panagayat ko kin ka, Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan nakla idi. Di naktupay pampansinan idi. Sa itataadan istor ko apagtagilak ko. Saka kunti aram kanyak. Daytoy samot istor ko ti almanang primo. Ay, saan mo ta? Nagalas mo ti pagkit-kita am kanya akong, Paula. Basta, agayatakin ka. Sapay ko nga, tadatipan na ka ikarik di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni Nanang kan ni Primo kalugaran niyaw. ha? Apay ni Primo Emma. Agar-aram sa kano ka ni Nanang. Katkasla ko na nga inaklon kano ni Nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isoda kano tagbambantay di istor ni Nanang. Anya? Ni. Kasano kumaan na pasamak ti kasta? Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni Primo ni Nanang. Ingkanto damagan ano agpaiso. Tapno mapanagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat kong aramidan, Dani. Kasapulak ti kadwa, tapi nanawan dak nga rudon. Iso nga inaklon ko ni Primo. Nanang, sigurado kayo nga ayatan na kayo ni Primo. Wan, inaram na nga rod no di nakayayatan. Hala, makamu kayo nga rod, Nanang. Ngamsapay ko ma, tagnanayon ti kinaragsakyo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni Primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo, Nanang. Dahito lang ti kita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no adda maitid mo kanya. Ha? Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. Sige nga rod. Mano ayati ka sa pulang, Primo. 5,000. Nga awan, uray 2,000 mo isa ko. Kalayunin yun ti dumawat iti kwarta, Nanang. At datingtad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumot la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Ha? Imbes na makatulong ko man ni Primo kala kayo. Saan? Tana inayon mo't apakanan nyo. Isun samot ten ti papapanan ti dawdawatan nyo akwarta, Nanang. Ay saan mo't Lading itag, ngam awan maitad ko. Nagbalin ka nga minan nga imot. Manipod na nga sawa ka. Imutak no imutak, ngam pasensya kayo. Nadda maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo, Nanang. Anya? Ano kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? Saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kumaa. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kumaa masakit ka. Saanan? Mabain akon nga agkarasubli ijay balay da Primo. Ano kastamot lang? Agsinatan? Ha? Gayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Kanya pala aga pong agdinatangay. Ay, talaga arumwaran ti kinapod no Primo. Akwarta laang ti kinayat mo kanya. No may karim lakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige, saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, Primo. Naumaakmatan kan ka.
Tunggalag sa ka, kwarta. Apay, anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Eka, nagsinat ang arudan na. Wan, sa anak ang mabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray ta kalugong mo, ibatim. Uray kukwamon tabrip mo. Ala, agawid kan. Pinapanaw ko nga rod ni Primo tanauma akon iti ugali na. Nawan may tad ko kwarta kan kwa na apa anak. Katag kakasakita sarita ti isawsawang na kanya. Impamaysak ti panangasikaso kiti sari-sari store ko, katison ti pagtataudan ti pagbibiyag ko tamabainak metten nga masidag iti anak ko. Aklo na ka nagbalinak apadagsan idi iti anak ko, gapoy ti panang pupuwersaken ko na idi amang tedi ti kwarta kanyak. Ngamitan na amiris kon dagijay abidot ko, kat nagbalbaliwakon. Lakastan, tigayem mo, Paula.